tuleb välja see talvisem viir. Ничего, ты не узнаешь. Tavaliselt on nii, pilt siit nurgast, lapsed siit nurgast. Võiks kui siin vurstikud? Seda tuleb prantsust katki. Vaata, ma saan ta nakasi ka hüppata. Nii!
ma löön selle otsa maha. Ma pääsin üle. Arme, tule vaata, sellel on juuksed tähe kasvanud. Kivi peal. Aga soeg. Teeme siia näo ka peale. Meetre.